من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Вай шахӀадатан бехкамаш дуьйцуш схьадогӀуш дара. الشرط السادس, ялхолгӀа болу бехкам, الإخلاص المنافي للشرك. И ахь олуш долу ла илахӀа иллаллахӀ, иза цӀена Делан дуьхьа ала дийш ду ахь иза. Цхьаннен гайтархьама я цхьаннен цхьаъ моттийтархьама, иштта а доцуша, иза АллахӀан дуьхьа ала дийш ду ахь иза. Иза АллахӀан дуьхьа леладан дийш ду ахь иза. فلا بد من تصفية العمل بصالح النية عن جميع شوائب الشرك. ТӀаккха бусулба стаг ларван дийш ду-кх шен цӀена шен Ӏамал, шен дегара нийятаца, цӀена Делан дуьхьа шен нийят цӀена хилар, и лардан дийш ду-кх бусулба стага, ширкан тӀе мел бугуш болу ширкан цамгаршаха, иза лардан дийш ду цо шен нийят. قال الله تعالى, лекха волу АллахӀ аьлла, أستعيذ بالله: فاعبد الله مخلصا له الدين. Оцу АллахӀан цхьаьна Ӏибадат дойла-кх ахьа, и ахь деш долу Ӏибадат цӀена оцу Делан дуьхьа долуш. И дерриг Ӏибадат Делан дуьхьа хилийта хьайн. Кхин цхьана хӀуманна дуьхьа доцуш, гайтархьама, моттийтархьама, вийцийтархьама, алийтархьама, иштта оцу хӀуманна шан доцуш, Делан дуьхьа. Хьамма а хӀуъа боху АллахӀ дуьхьа хилчани, суна кхачам бу бохуш. فمن أشرك بالله تعالى في أي نوع من أنواع العبادة لم تنفعه هذه الكلمة. Муьлхха а хӀокху бусулба динехь долу, ахь деш долу, хьо ла илахӀа иллаллахӀ аьлла, цул тӀаьхьа ахь деш долу Ӏибадат, и Делан дуьхьа а доцуш, и кхечу хӀуманна дуьхьа, ахь и дуьхьа, ахь оцу АллахӀаца айса ийман диллина, со ла илахӀа иллаллахӀ олуш ма ву бохуш, ахь и дийцарха, цо хьуна цхьа а пайда бийр бац. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.